zo va, zo va. Zo, zo, zo va petra? War hini intervez? War c'hoant-gaer? N'eus forzh! Honnezh amañ, dre an nor pe dre ar prenestr. Met pa lavaran deoc'h, an dra-se ne c'hell ket erruout. Arabat deoc'h taol ho grabanoù war honnezh. Arsa, arsa Bernardin, arsa Bernardin, ma nizez kaezh. O c'halon zo bet entanet gant Gilbert hag e peus dibabet anezhañ. Ha me 'gred eo ingal deoc'h gouzout gant piv eo entanet va c'halon. Met tonnerre de Dieu, honnezh a zo dimezet dija? Ha penaos? E Breizh eo difennet bezañ entanet gant ar re hag a zo dimezet dija? Ya, n'eus forzh, me 'gemero an droad. Me 'm eus dek dollar e Kanada. Ha pa lavarin dezhi pegement a arc'hant am eus, e lavaro kenavo d'he c'hre d'he bried, 'm eus c'hoant da lavaret deoc'h ez eo evel-just, e lavaro kenavo d'he bried evit dont ganin. A gav deoc'h? Ya. Da gentañ tonton, c'hwi a zo kozh en he c'hichen. Oh. Kozh ne, bezañ kozh n'eo ket un defod, hein. Ha dreist-holl, pa vez ar paotr yac'h ha kreñv eveldon. Ac'hanta, mont a ra an teodoù en-dro amañ. Pas re, Ne vezer ket deus ar memes ali. Ma nann, soñj 'ta, Gilbert, Bernardine, n'eo ket plijet eo klevet ac'hanon o komz deus dimiziñ. Ha koulskoude, e mod-se e po tro da zont d'ar C'hanada da neuze. Oh tonton, c'hwi zo deuet amañ da Vreizh gant ar c'hoant dimeziñ? Ar c'hoant a ya, Hag eo entanet e galon gant ar plac'h yaouank a zo bet aze bremaik. Hop, n'eo ket posubl memestra, tonton. Va Doue eo, va Doue eo, n'on ket ur beg figus, met un dra vrav a blij din memestra. Ya. Arsa Gilbert, te 'peus skoulmet ur gudenn amañ avat? Deus ganin d'un tu all da welet. Gwelet 'peus penaos Bernadine a zo re vihan he boutoù dezhi? Ya. Ha pegen strobet eo da vale ganto? Evel ur paotr o vale gant boutoù ar merc'hed. Ya, strobet da vale, ya. Met skuizh eo kentoc'h peogwir eo dougerez. Ya, ya. Ha pa soñjan, n'ouzon ket perak, n'eo ket plijet dezhi klevet ac'hanout o c'hoantaat ar plac'h zo bet aze. Emichañs abalamour ma'z eo dimezet. Met n'he deus ket lavaret dimezet da biv. Ha me zo tapet fall. Ya. Ar paotr yaouank 'm eus gwelet aze, lak va c'halon da lampat. Oh, ato. Met allaz, dimezet eo ivez. Ya, war-lerc'h on erruet. Aet eo gant unan all. Ya, gwelet am eus Rozenn. Va niz Gilbert a blij dit. Met re ziwezhat out. Ya, re ziwezhat out. Dipitus eo. Me 'mije bet ar friko asambles gant va hini. Met petra 'rin bremañ? Distreiñ diouzhtu d'ar C'hanada? D'ar vervel en dizesper? Non, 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 non. Arabat eo en em gwerzhañ. Na diskuizh, da diskuizh n'en tra da zen ebet. Ac'hanta, va zon, erru omp. Digarezit ac'hanomp. Ha bremañ e c'hellomp c'hoazh ober un tamm kaozeadenn. Ya. Ya, ya cheñchomp kaoz bremañ. Ya. Kaozit deomp un tamm deus ho puhez du-hont er Canada. Ya, ya. Canada. Ya. Er mechañs, ha peus un tiegezh bras? Oh, Tiegezh bras, brasoc'h a zo, hein. N'am eus nemet 500 devezh-arat. 500 devezh-arat? Oh, setu un dachenn douar vrav dija, hein. Plas da ober meur a alevouloù. Pe d'ober festoù-noz. Ah, ya. Ha pegement a loened? Loened? Hini ebet. Nemet an hini an aneval a zo dindan va roched. Un dra zo kaoz, ar c'hreg a deuio du-mañ n'en do ket kalz a labour. Ha petra e lakait neuze da c'hounit en douar-se? Oh, gwinizh! Gwinizh da vrasañ. Ya, ya. Mekanikoù bras da hadañ, mekanikoù bras da zornañ. Gwerzhet ar greun ha plaset an arc'hant. Pa gomzan deus an arc'hant ez an diouzhtu da vezañ o studi evidoc'h. Hein. Ya, ya. Keit ha ma soñj. Brav eo, hein, kaout un tountoun er C'hanada. Ha Peogwir emañ en he soñj Bernadine da vont da vedisin e talc'hin da bezañ eviti, hein, ya. Ha te, Gilbert? Petra 'peus lavaret din ne oa zo préparé? Ingénieur des ponts et chaussées? Met ya, met tonton, lavarit an dra-se e brezhoneg? Ya, ya, gortozit, gortozit. Ingénieur... Ah! Inginour, paotr ar chaosis pe paotr ar chaoson amañ. Atot, setu amañ ur chekenn. Ya. C'hoari 'm eus tennet anezhañ da glas. Ne ran ket gwall da c'houzout, hein? Oh nann, tonton, trugarez deoc'h. Met, met, met bremañ tostaat a ra poent koan ha Bernadine. Ne 'm eus ket bet amzer da aozañ. Da da lazhañ ar pemoc'h bihan da zispuilhañ hiziv peogwir oc'h en em gavet ken buan all. Met arabat eo d'ober biloù. Ac'h ez eus e Londi un otel teir steredenn. Mont a ran da vezañ koant deoc'h. Me lavar deoc'h, hein, ho tonton n'eo ket kras. Met forzh penaos, a-raok mont d'an osteleri, un digor-kalon a yelo ganeoc'h. Un digor-kalon? Petra eo an digor-kalon? Ah, hennezh zo ar chouchenn? Met nann, an aperitif. Ah! Bernadine, deus ganin da gerc'hat ar gwer ha me zo vont da tapout va boutailh pastis. Ya, evel-se ez eomp da drinkañ. Ah! Paourkaezh Rozenn! Sellet 'rez a-gorn eus Gilbert, hein? Ya, sellet a ran dioutañ gant jalouzi. Met sellet a ran ivez gant fent deus Bernadine. 'M eus aon n'eo ket kustum da vale gant boutoù talonoù uhel. Hopala, 'meus aon en dro-mañ on manket. Ne vank ket Gilbert o chom amañ ken. Oh, Gilbert, Gilbert zo o chom amañ. Oh, ya, ya, ya. E chom amañ. Met e paouez mont en tu all emañ e c'hreg hag eñ. Petra lavarit aze, e wreg? Abaoe peur hennezh hennezh e vefe ur wreg? Gilbert n'eo ket mui dimezet evidon-me ivez. Stummet d'ober on anv, stummet d'ober paotr yaouank kozh. Petra, petra? N'eo ket dimezet Gilbert? Oh. Na mañ zo re, mestra. Hein? Ya, e lavaran deomp e soñj e oan. Met neuze, piv eo Bernadine? Bernadine. A zo gantañ aze? Ya. Bernadine a vezan ket avat. Oh. Nag a-bell, nag a-dost. Oh. Gilbert ne ra ket kalz gonverz nemet gant René. Hag hennezh en deus ur wreg. Oh, j'y suis maintenant. Daoust ha n'eo ket Bernadine ur paotr? Gwisket en plac'h. Lavaret a raen deoc'h, Auguste, Ya. e kaven anezhi stummet drol. Plat ha ledan he zreid. Miltonner a gurun. Peseurt geier e vefe va niz o kontañ din neuze? Hein? O niz a lavarit? Ya. N'eo n'eo ket c'hwi an tonton Kanada? Eo, eo, me eo an tonton Auguste eus ar C'hanada, ya, ya, ya. Oh. Klevet am eus bet anezhañ. Just a-walc'h o komz diwar ho penn. Ah bon? Hag o lavaret penaos e vefe tennet e boltred en un eured gant ur vaouez yaouank da gas deoc'h. Oui, mais... O Gilbert Daonet! Mab an diaoul! Amañ emañ an traoù o vont da strakal! Echu ar pater hag an oster! Ya, bremañ e glevo ganin, hein! Oh, feiz biskoazh kement-all! Met er gont-se, Gilbert n'eo ket dimezet? Un tamm esperañs evidon? Ya met n'it ket da lavaret dezhañ. Hein? N'it ket n'it ket da lavaret dezhañ 'm eus lavaret deoc'h an dra-se petamant e vin bruzunet gantañ. Pur ha gwir, hein? Setu amañ ar gwir, hein? Bremañ Setu amañ ar gwir. Ya. Bremañ ez eomp da drinkañ. Ah, da drinkañ, da strinkañ kentoc'h, ya. Hola vat, René. Sell 'ta, te, te zo en, wisket en introun. Serri ket ar c'hinoù, genaoueg! Serri, serri e ginou. Erru amañ n'eus digoret e ginou. Da lavar da wirionez d'am penn-a-benn. Tosta amañ te, tosta! Niz faos, ma gaozean ganez! Ya, echu bremañ. Oh, va Doue, va Doue! Amañ emañ bon ma neutron e font da strakal! Poent eo din Kas va skasoù a-lenn da lenn, e goullo! Ya, peogwir al lokad-mañ 'neus gwerzhet ar wechenn. Kontet tout an traoù d'an tonton, emichañs. Ya, didalen ac'hanon. Eset 'peus ha eset 'peus kemeret ac'hanon evit ul loe. Ya, Ya. reiñ dezhañ da grediñ Ya. e oa dimezet. Ya. Hein? Peadra da c'hoarzhin ha d'ober gwad Ya. neuze? Hag e oa dougerez war he meno? Oh, der Ya, ya, met an dra-se ne oa nemet ur farsadenn. Ur farsadenn emezañ, ur farsadenn emezañ. Eh, ar fars diwezhañ, ya. Me roio farsadenn dit, ya. Ya, ya, echu bremañ. Ez an da gemeret war va luzenn. Ya, ha biken, biken an dit biken ne lakin va zreid e vro-mañ. Met kerzh da gaer ar plac'h yaouank a zo bet aze. Honnezh amañ dre an nor pe dre ar prenestr. Oh, n'ho po ket sur avat, rak honnezh eo va gwreg. Oh! Tabernak! Ha c'hwi ho peus kalz a ijin memestra? Petra? Da wreg? Ha te eo plac'h ivez? Amañ zo eo memestra. Biskoazh kement-all. Aet ur rebell memestra, mar mouchenn. Met pa lavaran, honnezh a mo kaer po gwikal ma ne gavan ket gwelloc'h. Ya, allez, kenavo, voyouchenn. O tonton, selaouit ac'hanon. Aet eo kuit. Ha me? Ret eo din mont war e lerc'h, met dont a rin en-dro, kenavo. Ya, dimezell, deuit en-dro, mont a rin da ziambroug deoc'h. Ah, ar plac'h yaouank-se e plijfe din adwelet. Oh, ar rozenn e rankin kaout da stagañ ouzh va c'hostez. Ha setu bremañ, Olier, ur gudenn da ziskoulmañ war da lerc'h, hañ, sapre balbouzeg ma'z out, hañ. Ah, ingal eo din ma zo aet an traoù war an tu fall. Bremañ emañ o vont da lakaat reuz em zi. Sur on ar goskotilhoù-mañ e vije mat evit Moularjez. Ha pa 'm eus gwelet ar c'hozh tonton-se avius-se o c'hoantaat va dous, ez an war e lerc'h. Piv 'oar, marteze a gavo anezhi war-eeun, hag en deus ket par da seurt kozh lern-se da c'houzout an tu deus ar maer. Ya, kas anezhi gantañ da Kanada, ha me 'm choumfe amañ war genoù ar c'houer. Nann, nann, kenavo, hein!